Ia vinaka vakalevu sara Vodafone na veitokoni ena mataka vinaka edaidai. Berabera tiko mai na turaga qo, e Ben. Io, au kidacala sara sa curu mai o tamaqu. O, yadra, yadra tamaqu, yadra tamaqu. E dro, yadra. Yadra vinaka, yadra vinaka. Kemudrau se ni playtaka na noqu se kaya re. Oi, sa lako mai qo ko koya ka. Ko cei? O Vu. Aha, vakalailai sa Vu na baleta au kila au isivi Maikeli na noa qai nona tauvimate, lau mai. Au sini isivi koya. Oi, oi, oi. Sega, ena regu, regu, cava na. Io. Regua. Io. Regua na ika. Regua. Oi. Regu rawa. Regu rawa. Io. Kila boici koya ga, boici koya ga. Boica tale ga iko. Baci sini sili, a rauta me tauvimate tiko. Tamaqu qo dau na mate sa lako tiko qo na NCD. Kakua ni, Galagaloji. Ia, kakua ni lako kisi vakaveitalia tamaqu, kerekere. Baleta. Ko iko sa kisi, kerekere, ko sa veikisi. Luvena, na gauna qo on tiko na Women's Expo 2018. Ko iko sa kila tiko sega? Io, io, ko sara sa dola na noa, e? Tekivu, are, dola na noa qori na noda kumu nikua na dola nikua na. O, isa. Qori levu na marama mai vanua kece i Viti. Io, ira lako mai. Io. Ia na gauna our babu will be there. Sega, me lai va, cava qo, me rokovi, me cava qo. Na cava qo? Ciqomi, ciqomi ira. Me ciqomi ira. Me ciqomi ira. Kena ibalebale tamaqu, ko iko sa na voli kece kena na cao. Sega, e bankrupt tale qori. Luvena, ko ni dau vaqori, ha. Ko iko, you should support my business. Sega, au va yadra vinaka tamata kece, yadra vinaka baba. Sa dede sara ga sa qai raica ko iko, re? Io, yadra vinaka tamana. Ha, yadra vinaka luvequ. Yadra, yadra tamana. Ni raici iko vaka au nanuma e tini na ikovu valolo. E? Tini na ikovu valolo niu raici iko. Sa vaka na irairai ni dua na vula wai. Cava na vula wai re, au koya au sega ni mai vuniwai re. O koya na vula ko dau loma kina na niu. O, nanuma koya ko re dua na vuniwai re. Io, vuniwai. Sega, io, a sa vinaka vakalevu, se au via vakayadra vei ira na marama kece era sa lako tiko mai. Io. Marama mai Lau, vakayadra vei ira, Lau, Gau, Koro, Kadavu. Kadavu. Ira na marama mai Taveuni. Vanua Levu. Masaati. Masaati. E tau qore. E tau, e? E tau qore. E tau dau ania. O, se, ania na cava ka, yasayasa? Ia, ka tinai wau. Bapre, bapa. Kai o Taveuni, e? O, ra lako tu mai qore, qore, tauco a vei a e. Mai, ko so na ka au pasi vaya au raica ira kauta mai. Ia. Bapre, bap. I'm telling you, it's very, very beautiful, just like that. Io, tamaqu sa tiko qo, Nana sa tiko vei qo. O cei? Nana. Ko ni leqataki koya, cava ni leqataki Nana tiko, Nana e se tu, a. Ko sa leqataka. Ko kito ga. Io, io. Ko sa leqataka, vata ko iko sa na lako qo i Vodafone Arena. Io. Ko sa leqataka, dua tale na Nana sa na lori. Nei, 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 qori sa tuma na kama, tuma na kato, kama na vale qori. Nei, nei, not that, not like that, eh. Ko au sa lai ciqomi ira ga, kila. Oi, oi, oi. Dua mada na kena i, kila. Na regu, na. O, vacava na regu? Kila, va. Ko e vata, ia, yadra vinaka, yadra vinaka vei ira marama. Very, very lovely, dou enjoy taka nomudou tolu na siga. Io. Mai na city levu. Io. Ko Suva. Ko Suva. Rai vani nei. Loma ni Vodafone Arena. Sega. Sega. Ko tale ga, sa sogo na vanua qori, a. Oi, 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 oi. Iko mo lai qoli mi samu dela ni taka. Dua na cauravou sa varogo tiko mai qo, sa loloma tiko mai o koya vei Babu. Sega ni dau colata vakadua o koya na nomu gauna na veimataka. Ko cei qori? Gabriel Kabakoro. Gabriel Kabakoro. Io, ko sa varogo tiko qo, ko na security tiko qo, na Bua Shop and Save. Na Shop and Save. Ko sa varogo tiko. Namaka tiko mai, time sa oti tiko, ko sa qai lako o koya i vale. Ko vosa mada vei koya, tukuna vei koya. Ke au vosa holiday, ko na tiko, ko na sega ni lako i vale. Qai yakavi mai sa nona, na gauna ni nona job. Io. Kabakoro, iko sa moce tu ga. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu taciqu ni varogo tiko mai na Viti FM. Io. Vinaka vakalevu, io. Vanunui vinaka. Vanunui vinaka. Loloma yani i vale, kerekere, ha, ko na vaqara Women's Expo. Dua tale ga na family, ratou loloma tiko mai, Fabiano Lotawa, Lotawa family, Bougainville Road, Nabua. Oi, io. Bougainville Road, Bougainville Road, Nabua. Nabua. Ratou na family cava qori? Lotawa, from Lotawa. Io, from Navala. I kila ko, Inherit site tiko, ko na heritage site. Oi, ko sa lesu mai kea, vanua na bale kece kea bure vinaka. Qori, io. Bure vinaka. Vatiniwai. Io. Ba, bre, ba, ratou mai kea. Ratou mai kea. Dou bula vinaka, dua na siga au na mai raici kemudou. Io. Be, cava ko sa lai cakava kea? Sega, au via raica na nodratou vale, same, same, tautauvata mai Yavala, sega. Vatiniwai, kila. Vatiniwai, io. Vatiniwai, kita ga, Vatiniwai ga na, cava qo na creek ko, na cava qo na vanua dau lako tiko na wai. Io. Mai ni to yasayasa ga i keri. Io, kila, io, so na gauna iko siliva qo qai lako mai na da. Qo ra sisi. Ia, tu o koya, o koya sega ni dau gunu yaqona. Ai? Io, koya sega ni dau gunu yaqona. Dau gunu waini ga na turaga ni Ba qo. Sa fancy sara ga na turaga qo. Io. E vasu levu ni vanua o Lovoni. Ia, tu na koya. Eu sa dau waraka tu ga me ono ga mai o tau ya, o tau ya, au sa, o tau cava? O tau Babu, me ono ga mo koya. Make my day sara, au sa. Vinaka vakalevu noqu itau, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na varogo tiko na Viti FM, kila me keda me marau tu ga veisiga, na? Io. Me kua ni va, cava qo, va cudrucudru, so na gauna dau lako mai dau raica na mata i Maikeli, sa dau via lesu tale sara ga. Sa tu vakacava tale. Ko dou cava bera mai kina, ko dou vosa tiko au sara. Cava bera mai, so, levu na kila ko e boso, na? A tukuna dua na siga daru lako tu, daru lai vasavasavai tu. Acha, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, tamaqu. Ko au sa rai mada i ra ya. O, io, io. I ra kila ga. Lai gunu timi ramarama. Kua ni vosa vaya qai na qai rogoca Mrs Babu. Re, na qai rogoca. Kua ni tukuna. Lai ra, lai takataka business is have to go. Sa lako o luvena muri tale yani, e? Sega. Daru qai. Ei. Oloso odo cioso na cina. Vinaka vakalevu, dra moce. Vinaka, vinaka, tamaqu, vinaka tale. Namaka ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? We got to give a little love, have a little hope, make this world a little better. Oh, oh. Living in this crazy world, so caught up in the confusion. Nothing is making sense for me and you. Maybe we can find a way. There's got to be solution. How to make a brighter day. What do we do? Give a little love, have a little hope, make this world a little better. Try a little more, harder than before. Let's do what we can do together. Oh, oh, oh. We can really make it better, yeah. Oh, oh, la, la, la. Only if we try. Got the worries on our minds, got the troubles on our shoulders. Sometimes it seems so much what we go through. Maybe if we take the time, time to understand each other, we can learn to make it right. What do we do? We got to give a little love, have a little hope, make this world a little better. Try a little more, harder than before. Let's do what we can do together. Oh, oh, oh. We can really make it better, yeah. Oh, oh, la, la, la. Only if we try. Oh, oh, la, la, la. Oh, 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 oh. Oh, oh, la, la, la. Only if we try. If everybody took somebody by the hand, come on, take 'em by the hand. Then maybe everyone could learn to love and understand. Oh, oh. We can really make it better, yeah. Oh, oh, la, la, la. Only if we try. Sing it. Oh, oh, la, la, la. We can really make it better, yeah. Oh, oh. Only if we try. We got to give a little love, have a little hope, make this world a little better. Make this a better try. Give a little love, have a little hope, make this a little better. We can do it together, together. Give a little love, give a little love. Oh, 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 oh. Sing about the love, sing about the love. Only if we try. Give a little love, have a little hope, make this world a little better. Na Ulu ni Rogo. E kauta yani vei kemuni na TCL LED TV. Ka vota vakatabakidua o Vinod Patel ena Viti FM vakadua. E, vinaka vakalevu sara Vinod Patel, na veitokoni ena mataka vinaka edaidai. Na Ulu ni Rogo da na rogoca na kena vakamatailaitaki ena 8 na kaloko ena mataka vinaka edaidai. E tubu na iwiliwili ni bukete gone ena noda vanua. Kei na kena ikarua, sivi e 700 na matavuvale e sa vakadrodroi na nodra livaliva bula ka veivuke kina na matanitu o Niusiladi. Kina qito, ratou na sota tiko na matatimi ni Flying Fijians kei na dua na qito kaukauwa na matatimi ni Toga ena mua ni macawa oqo. Na moqa na kena vakamatailaitaki na irogo oqori ena 8 na kaloko na veiqaravi ni Aveni Sawaqai Radovu. Ia, sa vinaka, Ben, da veitalanoa tiko ena mataka vinaka edaidai na nodaru taro ena nodrau sota na matatimi e rua. Matatimi ni Fiji Airways Flying Fijians. Ko na vakayacori sara na siga Vakarauwai qo. Donu. Vata kei na Ikale Tahi Toga. E dua na rara ena vakayacori kina. Okay, dua tukuna tu mai qo, solia mada mai e dua na clue. Na clue keirau solia tiko yani. Okay, yasayasa vakara. Ia. Ni sa tu ni yasayasa vakara, kena ibalebale ena tolu na rara ena rawa ni na vakayacori kina qito va. Na kena qo mai Nadi, ena rawa ni na vakayacori Prince Charles Park mai Nadi, se na Churchill Park mai Lautoka. Rua. Na Govind Park mai Ba. Tolu. Ka na rawa ni na vakayacori tale tiko ga ena Gavi Park mai Tavua. E? Va. Na ko ratou na kena. Ke sega rawa ni vakayacori tale ga ena kena mai Rakiraki. O cei vei ratou na rara oya? O nanuma ni na vakayacori kina na qito, nodrau sota na matatimi e rua. E dua na wekada rau tukuna tiko mai qo, ena vakayacori Schooner Park. Au vaqo, o dou, e cava dou lai dadabe? Au sega.